各位同學大家好，呢節咧會同大家睇下咧 strength of acid 嘅一啲定義。咁 strength 嘅定義咧就其實得 strong 同埋 weak 嘅。咁乜嘢係 strong acid 呢？咁 strong acid 嘅意思咧，即係話，假如嗰個 acid 咧可以 complete 或者 completely ionize、fully ionize，又或者咧係100% ionize 嘅話咧，咁呢個咧就係一個 strong acid 啦。咁當然啦，入邊一定要提及咧係有水嘅在內啦。咁所以咧，我哋可以用一個 irreversible sign 嚟到去咧做一個 equation 嘅箭嘴符號。irreversible sign 即係話咧不可逆轉嘅，咁即係話咧我哋簡稱嘅單箭嘴啦。而第二咧就係 weak acid。咁乜嘢係 weak acid 咧？咁當然啦，如果 strong 係100% 嘅話咧，咁 weak 即係話部分啦、少量啦，咁可以用 partly ionize 啦，或者係少過100% ionize 啦，又或者咧係 incompletely ionize。咁呢啲字眼咧都係可以提嘅。咁當然啦，唔好忘記咧係喺水底下咧發生嘅。咁換句話講咧，我哋亦都可以用一個 irreversible sign，即係話咧嗰個雙箭嘴嚟到去表示究竟乜嘢係 weak acid 嘅。嗱，雙箭嘴個意思即係話咧兩頭走。咁我哋用翻 hydrochloric acid 做一個 example 啊。咁如果係 completely ionized 嘅，我哋用單箭嘴。咁 product 咧就係 hydrogen ion 同埋咧 chloride ion。咁單箭嘴嘅意思即係話咧，如果我哋有一杯 hydrochloric acid， 咁呢杯 hydrochloric acid 入邊有嘅嘢係乜呢？咁可以有 hydrogen ion， 有 chloride ion。咁當然啦，佢會有水嘅 molecule 啦，因為佢係疏分嚟㗎嘛。但係一定冇呢係 hydrogen chloride molecule 嘅，呢個一定冇嘅。咁所以呢 strong acid 呢就泛指一個單箭嘴，淨係得右手邊嘅嘢呢。咁呢個呢，我哋叫佢做 strong acid 啦。咁除咗 hydrochloric acid 係 strong acid 之外呢，其他嘅常見嘅 mineral acid 啦，譬如 nitric acid、sulfuric acid 呢啲呢，我哋都當佢係 strong acid 嘅。咁除咗呢三隻我哋最 common 嘅 acid 之外呢，咁大家喺 DSE 課程呢會學嘅其他嘅 acid 呢都係 weak 㗎。咁所以咧，如果我哋舉另一個例子啊 ，weak acid， 咁譬如 ephenolic acid 啦，我哋將 ephenolic acid 咧溶喺水，咁我哋需要用呢一個雙箭嘴嚟到表達，咁佢會 ionize 咗或者部分 ionize 咗 hydrogen ion 啦，同埋咧係 ephenoate ion 啦。咁所以咧喺呢個過程入邊咧，如果我哋有一個杯入邊咧就有 ephenolic acid， 咁我哋會揾到嘅嘢係乜咧？就可以係 hydrogen ion 啦，右手邊嘅 ephenoate ion 有水呢隻 molecule， 咁但係唔好忘記，亦都有咧係 ephenolic acid 嘅 molecule 嘅。咁所以呢，佢又會部分地保留 ephenolic acid 嘅一啲特性啦，譬如佢個 boiling point 係低啦，咁所以呢，你係可以聞到呢嗰個嘅氣味嘅。
咁而呢個氣味呢，本身係一個醋嘅味道啦。咁所以呢，你會聞到 vinegar smell 啦。咁記住呢，其他嘅 acid 呢，我哋都當佢係 weak acid。weak acid。咁而 strong acid 呢，就只有 hydrochloric、nitric acid 同埋呢 sulfuric acid 啦。拜拜。